Alitshoni lingenazi indaba. Hayibo. Liye lisanda inani lamadoda angafikiyo kuvuthondaba kwinkonzo yasekamereni. Uphando luveza ukuba amadoda eli loMzantsi Afrika athatha imizuzu emibini ukuya kweyesihlanu xa edavaza. Olu phando lukwaveza ukuba amanina aye acaphuke emva koko kubekho ukungaboni ngasolinye. Lo mkhuba unwenwe wayokufika nakuma-2K, nto leyo ibangela lixhalabise eli nani. Kucetyiswa ukuba amadoda mawaqhelane nokuya kwiziko lezempilo ukuya kuhlola impilo yawo. Ukanti kukwacetyiswa ukuba amadoda mawacime acoce izisu zawo, ayeke ukuthenga ipilisi koMyFriend. Inqaku lotata waseNyango wajona Illuminati liyalandela. Kwi-Illuminati nayo ugogo Maweni. Ayinjalo kuyi-Illuminati. Une-tattoo ye-Illuminati.